Абҵарамза 11 амш ижәбо ауп. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ҳҭыхратә гәыԥ Хыԥсҭа аӡиас ихоу ацҳа иаақәсын, аԥхын ашәшьыра акашьшьы ҟазҵо, быӷь каԥсан улаԥш зыдхало аԥшшәахәқәа рыла еибыҭоу аӷш ҵла дуқәа ҳнарыдҵны Жәандәрыԥшь ақыҭа ҳналалеит. Иахьа зышҟа ҳамҩахыҵуа анхаҩы Енвер Ҷыдиа иоуп. Даҽа маҷк иҭбаандаз угәахәуа иҟоу акаҭран мҩа ҳааныҵын, ахаҳә мҩа ҳланылеит. Абар асас дкылара иашьцылахьоу агәашәқәагь ҟьаҟьаӡа иаартуп, ахуҳәа ҳашшыҩыз ашҭа ҳанҭалеит. Аԥшәма имоҭа диман ҳашҟа иҿааихеит. Уи инаишьҭалеит иаҳәшьа заҵә лԥа Вадим Царгәыши иашьа иԥа Асҭамыри. Амшбзиақәа, агәашәқәа аартны иаҳбан, ашырҳәа ҳааҭалеит. Бзиала шәаабеит, бзиала шәаабеит, аиҳабы аԥхьа дгылоуп. Аԥхьа зысҳәарыда сгәахәуа саақәирхеит. Шәышԥаҟақәоу? Бзиала шәаабеит. Ҳара ҳазбзиахааит, еи, привет ҟаҳҵеит. Шәааи арахь. Ҳнеиуеит, ҳнеиуеит. Амш каххаа. Иахьа шәусқәа нҳархон ҳәа сыҟам, убриоуп иаҳҵо. Ҳаԥсы ҳҭыршьоит егьи хәыҷык. Тоже надо. Енагь усура убахьоу. Инхо изаҳа амш каххаа, аамҭа бзиа ыҟоуп, ачқәра иоума, мхома, ухалозаалакгьы Анцәа иҳаиҭеит, шьҭа ҳхы ҳахәароуп. Алаԥсҭала амшқәа. Амш ауп уажәы ахы ианыхәеи. Зегьы, зегьы. Иҭаҳгылахьоу, иҭазымгылац зегьы имаҷым, ирацәоума, ҿамаҿа ԥшӡала, бзиала ианаҳхәо, бзиала ианышәхәо, еиҭаҳфо, еиҭаҳжәо, бзиа ҟалҵо, еиҭа барқьаҭра ҟалааит, абзиара ҟалааит. Ари агәараҭа иҭанхоит Оҭар Ҷедии Енвери. Дара ҩеишьцәа ирхылҵыз роуп. Оҭар иҭаацәеи иареи иахьа иҳақәымшәеит. Аусурақәа ирыхнагеит Енвер иԥацәагьы. Уахьынаԥшлак ашәҭқәеи ачықь ԥшӡақәеи улаԥш рыдхалоит. Зҳәоу еиқәшәоу аџьабаа иацәымшәо аҭаацәа рашҭа унықәыԥшыр иаразнак иубоит. Иубоит иара убас руҭрақәа рыла. Аиасра иаҿуп рпылқәа рыбжьара еиҭаҳауп ахәылқәа. Аџышаз ишьҭоуп адгьыл рхианы. Аԥшәмеи ҳареи ҳаицәажәара ашәшьыраҿ инацаҳҵеит. Дедука итәоуп уи. Ари дедука итәоуп. Дедука. Венчик иоуп дедука. Ус баша ҳааицәажәалоит, егьылак уажәы қыҭа ус иҟақәоу, егьиқәоу. Ой, ақыҭа ус. Ҳамш бзиоуп. Уажәы рхы ачқәреи иҭазымгалац ыҟоуп. Сара стәы уҳәозар, макьана иҭазымгалаӡац. Имаҷым, ирацәоума, ԥшӡала иҭаҳгалт, анцәа иаҳзааит, сынтәа ицәгьаӡым, ҳачқәреи цәгьаӡым, ибзиоуп. Арҩара шәырхагамхаӡеи? Арҩара ҳарҭ хәыҷык, Жәҩан илашәҵама? Ааи, наскьаган илаҳҭеит, избан акәзар, арҩара уамак иаҳԥырхагамхаӡеит убри азаҳа. Даара изԥырхагахаз ыҟоуп, ауаа рхы иахашшаауеит, ачқәреи вообще акы иаԥсамхеит рҳәеит. Ҳарҭ ҳацәгьаӡым, ачқәреи, даҽа жәамш, жәохәымш абас амш цар, уигьы ҭаҳгалоит, ҳбзианы ҳаиуеит. Ԥшӡала инаҳхаат, ԥшӡала иҭаҳхуа, иҭаҳхуа, ауаҩы, анхаҩы, иџьабаа бзабаан иԥылозароуп, иџьабаақәа ԥхасҭамхаратә убас барқьаҭ ауп анцәа иҭаҳхуа. Ара иахьынӡаздыруала, аԥсыӡқәа шәымоуп, нас. Аиеи, аҷкәын иҟаиҵеит. Аҷкәын иҟаиҵеит, абри акалмаҳ апарель ҳәа зырҳәо. Иҭоуп, аԥсы ицаауеит, иркуеит, аҭыԥантә аҷкәынцәагьы аауеит, изҭаху иркуеит, ицәгьаӡам иҟоуп. Убригьы ҳахәаԥшыр сҭахын, аԥсыӡкгьы ҳакуазар акәхап, ӡгәырқәак ҳашәҭар. Гьамгьы ҳбароуп, гьамгьы ҳбароуп, егьаҳкуеит, уи ала. Ус адырганқәа еиуеиԥшым шәымоу? Иҳамоуп, аха иду аԥсыӡ ҳкыр иазымдыруа адырган иазаҳуеи нас? Уигьы аԥсыхәақәа заҳауп, аԥсуаҵас аҵәеихәыцны акәзар иҟаҳҵоит. Аурысқәа ԥсицәа адырган уамак ирҭахӡам дара, абас абри барбекю рҳәоит, нарҳәаархәны, аҵәеихәыцны ирҵоит, абри ахәшә аҵаҭәаны уамак ирҭахӡам аурысқәа. Ус иара ара игома? Аиеи, абра абаҳча ҳанҭысны ахыҩрла дыҟоуп. Ара аӡиас шәзааигәоуп ҳәа сыҟоуп. Хаԥсҭа аӡиас абас исны ицоит. Иара хаԥсагьы ицоуп, аԥсыӡ камаҳҭоуп, изко изаҳа уаагьы угар ҟалоит, уаагьы иҭоуп. Аригьы гәыҵәыӷьеит. Ҳдәықәлап, нас уахь ҳнеип. Ҳлеип, иаҳбап. Шәаала, иҟоу ҳбап, ҳлеип. Арахь ауп, да? Ааи. Шьҭа. Ара иара хаԥсҭагьы ааигәоуп. Ааи. Вера, ара избоит, аӡы ҳхыԥшылоит. Ааи. Ари аӡы хаԥсҭа, хаԥсҭа ахьӡуп, усоума? Ааи, хаԥсҭоуп абри. Хәыҷык имҩахаҳган, нас еиҭагьы хаԥсҭа иалалоит иара. Уи, уа иҭалоит. Маӷрак, амаӷра. Ааи, ааи. Еиҭагьы уахь ицоит. Аҳа. Ааи, хаԥсҭа иалалоит еиҭагьы. Аӡы цқьоуп, хаԥсҭа аӡы бзиоуп. Иара ахаҭа, иара хаԥсҭа ахаҭа акалмаҳаҭо? Иҭоуп, иҭоуп, ааи. Аха хәыҷык кара цәгьоуп, избанзар, ашьымҭан ашарԥазы угыланы иукозароуп. Аԥсыӡ убасҟан ауп иаҳа иныҟәо, иаҳа афатә инашьҭоу. Ари ашьымҭан, ашьыбжьон уааит ҳәа, аԥсыӡ аԥсы шьоит, ицаӡоит, акы, уамак шьыр иаҳагьы узыгӡом. Нас ара шәхәыҷра зегь ара ишәхыжәгазар акәхап, ихаԥсҭа злааигәоула, аӡы хьшәашәоума, аӡҭалара азыҳәан изеиԥшроу, иара шәхәыҷра ишәгәалашәо ҳәа аӡы иҭашәҳәар сҭахын. Аӡы ари шәҭаацәарацәоуп, са иахьынӡаздыруа. Хаԥсҭа ҳазааӡазоуп. Уажәы цивилизациа ҟалеит, аҩны иааиуеит аӡы ршы уҭахума, аӡы хьшәашәа уҭахума, зегьы акант ауртыр иааиуеит, аԥаса ҳанацәа ведрала абраантәи аӡы хәныргон. Рымаҭәақәа рӡом, амаҭәақәа рӡом, убакәын ихырӡуаз. Ҳаргьы ҳаргон ҳахәыҷқәан. Аӡы ҳҭан, ахьҭа ҳзакыз ҳаздырӡомызт, ҳазҭаз ҳҭан ҳдырӡомызт. Уажә сара нас сықәрагьы уамак идуума, аха игәыхьӡом. Ахәшә закәу, агәыр закәу сыздырӡом, избаргьы сҭахым. Уажәтәи ахәыҷқәа аӡы ркьысыр, аполиклиникаҵәҟьа иаҳгароуп, адырра ҟаҳҵароуп, ацәшәо иалагеит хәыҷыкгьы, закалка умазароуп. Џьоук каҳароуп, џьоук гылароуп, ҳарҭ ҳақәлацәагьы ачымазара шамахамзар ус. Абри нас иаҳагәыбзыӷра шәымоуп. Абри укаҳар ушьапык ԥҵәар егьи нас иоуп акәымзаргьы. Нас шәгәы ишаанаго, абри шәхәыҷраан аҳауа цқьа фо, Оо, избацқьахамыз, избацқьамыз. Аӡахьы шәахьцоз, ашьха шәахьхалоз, абри бзоуроума, абри гәыбзиарас шәахьыҟоу аԥшӡа? Шамахамзар, ицқьамкәа аҳауа уажәы быҟоу, уажәы иуфо зегьы усҟан ицқьан, ҳабацәа ицқьақәан иҟарҵоз, ирфоз цқьан зегьы. Уажәы ачқәреи хәыҷык ҟаҳҵоит, иара убригьы шамахамзар иасҭаӡом, ахәшә аҳҭаӡом. Иара ишыҟоу, ишыҟалаз иҟалеит, имаҷым, ирацәоума, ԥшӡала иаҳфеит, ахәшә аҳҭаӡом. Иҟоу абри, уажәы акаамеҭцәа ахәшә гәарҭоит, зегьы химиа рацәоуп, химиа рацәоуп, ари чымазарқәагьы ҟанаҵоит. Арахь иааҳакәыршаны биологический лабораториақәа ракәзар, Америка ааидыргылт, урҭ иаарышьҭуан, анцәа идырааит, ани аԥтәы уҭахума, ачымазарақәа, ашыц ҩеит, ажра, аҵлақәа аҩра иаҿуп, уи зегь ҟазҵо ани ҳауа хьшьуп, ҳауа хьшьуп, ҳауа хьшьуп. Арҭ пиканқәоума игылоу арҭ аҵлақәа? Ара, ари мамоу, уи аԥслас ауп. Аԥслас, а? Аԥслас. Ара ашәырқәа амоуп абри нахьынӡа, ҵәа, ҳа, лаҳа, хәырма, ҵаҵмыџь инаркны, абас нахьынӡа ҿыц еиҭашәҳақәаз. Ааи, ҿыц ҳазыҟоуп, амышмала, атама, ари адгьылгьы хәыҷык ара, атама хәыҷык ианымаалаӡеит, цхыраара аҭахуп, ауац аҭатәуп ибзианы, иҳамоуп, анцәа иџьшьоуп ауац. Анцәа разымхозар акәхап. Аиеи, аҭатәуп. Егьыс, нас адгьыл, ҳарҭ ҳхы ҳзыхәоз адгьыл маҷхома. Акыр ҟәзы-ҟәзы иҟаҵоуп. Ари иаҳбоуп, дас аӡҭачы. Аиеи, абри ауп. Ихыжәгаз азы, имҩахыжәгаз. Ааи, ааи. Ҳлеип, иаҳбап. Ааи. Ԥсыӡк ҳкыр, агьама ҳбоит. Агьама анаҳбалак ауп ианаҳдыруа, ибзиоу, ибзиоу. Ԥсыӡк ҳкыроуп, сара Џьгәырла ахаан ԥсыӡкгьы сымкӡац, иара усгьы исымкӡац, аха. Ааи. Дааи, сыџьгәыр акы аҿашәозар збап. Иаҿашәароуп. Ажәытәан ус рҳәон, абри ара Мӡахәа ҳәа иашьҭоуп амҩахықә. Жәындырԥшь иадынҳа абри Ахаԥсҭа, абас ицон, абна асфальтни атрассаҿы ахы убыстәи ицон ҳәа. Абри абрахь иадын. Аха нас ари Хаԥсҭагьы алышәа цәгьоуп, амш аныцәгьоугьы ихыҵуеит, акамерқәа ҟанаҵоит. Арагьы иԥнажәахьеит, ара хәыҷыкгьы. Абранӡа иаало иара иаҳҳәап, абранӡа иқәлало? Мамоу, аранӡаҵәҟьа иқәгылаӡом, мамоу. Аха абри аҟәра умбо убас. Ара аӡгәырқәа икыдгылоуп, ари аӡгәырқәа рыла акәхап ари акалам. Ари баша каламоуп. Ус баша иалоуп. Иԥҵәарагьы аӡгәырқәа нахьыҟоуп, ааи. Ара сиҭарҭәаны иҟоу абри, ари ҿыц иаашәҵаз акәымзар ҟалап, иара. Мамоу, мамоу, ари иҟаҵоижьҭеи, ари ақырҭқәа рхаан абра 49, 60 шықәсақәа рзы ара Хаԥсҭа дара роуми иааганы идмырхеи. Ааи. Дара ахьынхоз условиа ишырҭахыз ирыман. Абри аӡы абас уахьынӡа ицоит, аӡлагара, аӡыӡлагара ирыман, Ааи. АГЕС ҟаҵаны ирыман, абри ақыҭа ирызхашаз. Аха адгьылқәа ҳәазан егьин абри хәыҷык, нас, абри ижәбоит, иархәоит, абри адгьыл ҳәазеит. Абас ари ашлюзқәа аӡаашьҭырҭа рыман ара аӡы. Ааи, абри ашлюзқәа ҩба аман, имцхәыз анаҟ имцон, егьи убрахь. Нас ари уажә ишәыхәоит, ас иахьааз имбаӡеи? Ааи, абра, абри са соуп иҟазҵа, нас, как, абри аӡы нымцхәо имаҷугьы, ӷәык насҭоит, ишьҭыҵуеит, имцхәызар иамҳхуеит, идәықәҳҵоит. Убас ауп, нас. Ааи. Аӡы, ари акалмаҳ усоуп изыҟоу, аӡы цқьазароуп, нас ихьшәашәазароуп. Ихьшәашәазароуп. Аиеи, аӡы ҿыц амазароуп, аӡы ҿыц. Абра 2 000 метра ҭоу, нас иара? Ну, 2 000 ыҟамзар ҟалап, аха 1000 метра ҟалоит. 1000 метра. Ааи, ааи. Ари нас ара атехника адгалан егьин, Ааи, ара аџьабаақәа ибеит, ара зны иҟаҳҵан, иԥнажәеит, абри ҽазнык иҭанажьт абра. Амнахьы иԥнажәеит, зегьы, аӡы зегь цеит, аха ибзиа шәусҟан иҭаҳамҭаӡацызт. Иԥызжәаз иарбану? Хаԥсҭа. Хаԥсҭа хаҭажәылеит, ижәылан. Ижәылт, шьҭыҵт, амш цәгьахан, ишьҭыҵт, акамеҭ ҟанаҵеит, уи гәыбӷан узаҭом, Хаԥсҭа. Абыржәы абра, абри иаҳбо, абас иакәыршан иҟоу акәу, мамзаргьы даҽакы арахь изыхьчаша акры шәымоу иҵегьы? Иҟоуп анахь изыхьчаша, нахьхьынӡа уа, амна имцхәхар, амна аӡы мцхәны ихымихуац аӡы ҟаҳҵеит амна. Аҳәҵама мҩахыҵырҭа аҭан, ааи, ҟаҳҵеит, ааи. Аҩаршьҭра еиԥш, амала Ааи, амцхә нышьҭыҵлак, имцхәу уахь ицаратәы. Абра иҵегь арҳаракра аҭахӡами? Иаҭахӡам уи, ари уажәааигәоуп ҳарҭ анҳарты, макьана иҟаҵатәқәа рацәоуп, ирыцқьатәуп, анахьыгьы даҽа акы ыҟоуп, уаагьы нас иаҳзарҭозар ҳауп, ҭыԥ ыҟоуп. Абас еиԥш ҽаӡҭачык. Ҽаӡҭачык, уажәы макьана абри акоуп иҟоу абас. Ара. Даргьы збоит иԥшӡа-ԥшӡаӡа икны, аӡра акәым ус уахьрыхәаԥшуа, иаарыцҳаушьап. Ԥшӡала, ԥшӡала, зегьы иззышәкыз зегь рыла иманшәалан Анцәа иааиҵааит. Иҭабуп. Нас сызҵаарц исҭахыз, иара акалмаҳа, нас ишхәыҷу иаахәан иаажәгама, ишԥа уи? Ишыхәыҷыз абас 100 граммкгьы ыҟазар ҟаларын, иҭаҳҵеит. 100 граммк ыҟан. 100 граммк, нас иара ахә зеиԥшроу, иабантә иаажәгаз, нас иара аӡәыр ишәыҵеиҳәама? Ахәыҷы иоуп, ишыхәыҷу Бзыԥҭоуп ҳәа соуп, ирааӡоит. Убра адәы иааигеит. Бзыԥҭантәи. Ааи, убра ааӡарҭа ыҟоуп, ишыхәыҷу рымихит. Заҟа ҳәа сагьиазҵаауам, убас. Ус, азныказ, нас шаҟа ҭеиҵеи иара абыржәы абра? Абра 500 кьыла ҭеиҵеит. 500 кьыла. Иара иазыԥҵәо ҳәан уи дара иҵарҳәозар акәхап, шаҟа ыҟоу, шаҟа ҭаҵатәу, насгьы ари рыкрыфарҭа егьи маншәалан ишԥоу, изеиԥшроу, ирҿашәҵои, ишԥажәбо? Хәгьык рҿаҳҵоит, аха дара рхәы рыԥшаартә иҟоуп, ара афатә бзианы иамоуп. Афатә бзианы иамоуп, ара аҵа ҳаскьын аҵоуп, егьиуп, нас ари иара абни иахьааиуагьы ахәыҷы-амыҷақәа аанагоит, иафоит, нас абра абри аӡы ихтәалоит, абас хәыҷ-амаҷқәа, урҭ дара иркуеит иаразнак, иԥан иркуеит, рхәы рԥшаауеит, рхәы дырӡӡом. Ну, излеилыскааз ала, уажәы дара абри аҭыԥ иаҵанакуа, иара ахатә хыԥхьаӡара амоуп, еиҳахар рыфатә маҷхар ауеит, усҟан ирыгхома, егьыму, ишԥоу, убри хәыҷык. Уи акәхап, ус акәхап, дара ара ирызхаша ауп, даҽа хәыҷык ҭазаргьы ирызхоит, афатә бзианы иҟоуп, ирызхартә иҟоуп. Ҳаргьы зны-зынла инраҳҭоит афатә абра. Ирҿашәҵо, иахьӡу, ишԥоу иара? Нас аԥсыӡ афатә иахьӡу сыздыруам. Аҟәа иахьыҟоу Очамчыра иҟарҵоит. Иҟарҵоит, да. Егьысгьы Ҭырқәтәылантәгьы инаарго ыҟоуп, нас, аҷкәын иахә. Ахәгьы, ахә макгьы имаҷӡам хәыҷык ахә, аԥсыӡ закәызаалакгьы ирҳәоит, ирацәаны акрырҿоуҵар, аҵкьыс икрырҿоумҵар иаҳа еиӷьуп, иаҳа ибзиоуп. Абри иахьӡи, телехәаԥшрала са сахәаԥшхьеит абарҭ иазку аурысқәа ртелевидение сҳәоит, рыбу лучше не докармливать, чем перекармливать, рҳәеит. Иаҳа Иаҳа ахы иахәозар акәхап, иаҳа ахы иашьҭалома, иахәозароуп, сыздыруам. Изакәхап. Акрырҿаҳҭуеит, егьысгьы афатә ирымоуп, ус даргьы ирымоуп, ҳаргьы ираҳҭоит. Ус уажәы абарҭ шәырк-гьырк икаԥсогьы урҭқәа ҭоуԥсар ауама, аба? Ефот, аба, ҵәақәак егьи абра инаамҭаз, цәырхәқәак рышьҭа, егьанрыжьӡом, еимыржәуеит. Ус ирфоит. Шәырқәакгьы рфозаргьы, уеизгьы, ну, аҵлақәа ихықәгылақәо арагьы, нас, хәаҷа-маҷақәак каԥсозар акәхап, уи арҭ ирызхаша хәаҷақәа ара аҵла иабалышәшәо аха. Алашара ҳамгӡацт макьана, алашара ҳгар ҳҭахуп абра, абас еилаҟәны, икнаҳҳар алампочкақәа, абасҟак аҟара аӡаҿынтә, ани уахынла алашара анаку, камарқәагьы еизоит. Еизоит, нас дара иԥаны иркуеит. Рфоит цәгьала. Убри иҟаҳҵар ҳҭахуп. Уажә иааигәоуп шәаналагаз уи, аха иара, нас, ижәдыруазар, иреиҳау уажәы акалмаҳа, нас, абас иоу аӡҭа хәыҷ аҿын, иреиҳау ишаҟа иҟало ракәу иара? Абри 700, 600 грамм, 700 инеиҳау иҟақәоу абра иҭоуп. 800 граммк акилак аҿынӡагьы инаӡоит ҳауп, аҿынӡа изҳауеит, ус абзиаӡара абарҭ. Ааи. Ус аахәара азыҳәан, нас, издырны иаало, нас, абас иҭыганы изгақәо? Уажәы ҷыхәҷыла раԥхьа ирыздырӡомызт, аха уажәшьҭа иашьцыло иаауа иалагеит, аха сынтәатәила шьҭа нас. Егьыс аԥсшьацәа аауеит, аԥсшьацәа. Иаауеит, иаауеит. Ирҭахуп дара абра иӡны, дара рхала иӡны ирфар рҭахуп. Уигьы макьана иаҳгәеиҭоуп, урҭ иҟаҳҵоит, макьана егьҟаҵам. Абра аҩнқәа хәыҷқәак ргыланы, егьины, ирыцқьаны, абри апалаткақәа ргыланы итәар рҭахуп, аԥсыр рҭахуп. Акоммунизм анааз аамҭа бзианы ыҟаӡам. Убысҟантәи аамҭазы анхаҩы иԥсҭазаашьеи уажәтәи иарбан еиӷьу? Усҟантәи аамҭа збеиӷьхамзи, усҟантәи аамҭа ианаамҭоу алафахәы умоур, асуд уарҭон, апенсиа умоур, асуд уарҭон, аамҭақәак ыҟазшәа иҟан, ихы иҭаху цон, уажәы уҳәа нырцәгьы уцар ҟалоит, иахьтәи адемократиа, асвобода рҳәоит, аха уцеит, аха уцаратәы возможность умазароуп, ара уахьыҟоу зегь ыҟоуп. Усҟантәи аамҭа иуҭахымзаргьы ԥсшьара урышьҭуан. Ԥсшьара ушьҭуан, апутиовкақәа бесплатно, медицина, уцәыхәҵ уҭахума, ашкол ыҟоума, ахәшә ушәомызт, адын ушәомызт, ҭынчын. Анхаҩы изын иҟан аҭагылазаашьа бзиақәа. Уажәы арҵәырақәа зны-зынла шәырқәак ианаҳҭо ыҟоуп. Рыхәԥак аамиҭоуп. Усҟан икажьын малаҳа, иузаҟа уҭаху унеины игы. Абри нас колхоз Орџьоникиӡе иахьӡын, ақырҭқәа ракәын иҟаз, аха колхоз миллионер был. Ажьра цәгьала ажь рыман, убра складқәа ыҟан, арҵәырақәа иуҭаху зегьы убра икажьын, иуҭаху унеины игы, заҟа уҭаху гы. Уҭахызар ажь ҟаҵы, уҭахызар иуҭаху ҟаҵы. Даргьы уцхраауан. Уажәы нас зегьы ҟауҵоит, аха зынӡа рыхә ушәароуп, рыхәба цәгьоуп, даара ицәгьоуп. Уи ԥасатәи аамҭа даара зегьы рзы ибзианы анхаҩы изоума, аха аамҭа шьҭа сыздыруам. Уажәы иаҳҳәап, нас, анхаҩы, убысҟан, нас, адгьылқәа рус шԥааз, уажәтәи аамҭа азыҳәан, нас, зегь дароуп адгьылқәа, ԥыҭк ҳамч зқәымхогь ҳаҵакны иҳамоуп, ус иҟалоит, иара, иашаз, ана иниаан убоит, ара амаӷ ҭиааит, ана абна ылиаан иоуп, аха абри, нас, маҷк ауаҩы, анхаҩы ихы дахәартә алшара иоур, абарҭ зегьы изырманшәалома, ақыҭала ихы изныҟәгома анхаҩы, шәгәы ишԥаанаго? Иныҟәигоит. Аԥаса 25 сотих иаҳаны адгьыл умамзар ҟалаӡомызт. Убри 25 сотих аҟны зегь ҟауҵар акәын. Егьыс аколхоз аҿгьы, ҳарҭ аколхоз абни Орджоникиӡе ҳәа изхысҳәаауа, абри абра ашәыра хазҭаз, уахь сакьысыр ҟалаӡомызт. Избанзар, ари ашьҭа колхоз аҳәынҭқар иатәын, аколхоз иатәын, азин ҳамаӡамызт. Амнахь, исгәалашәоит, амнахь Алда абаҳчахь ауаҩра хыртны саб ауҭра ҟаҳҵон, ирымбаразы ҳәа. Маӡала. Маӡала, ирымбаразы ҳәа ауҭра ҟаҳҵон, ҳамаза. Уажәы маҷхом адгьыл, урҭеит. Аха ҳхы иаҳархәаӡом, ухы узырхәоз иҟаҵа, пожалуйста, унхароуп, унҵыроуп. Убасҟангьы, абни аџьықәреи маҷ, аха абри ашықәс анынҵәоз, исгәалашәоит, аца иамкӡеит атрактор, азна иагны аҭаԥхьа илкрыжьит. Аколхоз ахьҭоу сан аколхоз аҿы аус лымоузеи, иаман, абри премиальный ҳәа иҟан, ашықәс анҵәалакгьы, аԥарагьы бзианы ирырҭон, абас аџьықәреи аума, агын иурҭон, амҿы уҭахума амҿгьы. Абра сбаҳча игылан, ҵлак хысыр ҟалаӡомызт, ақәыцқәа гылоуп, ихысыр ҟалаӡомызт. Адгьылқәа ҳәазот, дара адгьыл ҳәазон. Абноума, ишҳаҭахыз еиԥш иаҳнеины ихаҳҵәар ҟалаӡомызт, абас ҳаиқәланы ихҳарҵон. Егьыс ашьапы иҵакны ихуҵар ҟалаӡомызт, адгьыл ирхьчон. Уажәы қьафуроуп, ашьапы иҵакны зегьы хәыҷык пату ақәуҵароуп. Ари ҳарҭ иахьа ҳазхәаша хаҳҵоит, аха ҳаԥхьа ҳахәыҷқәагьы ҳарызхәыцроуп, урҭгьы акрынрышьҭоуп, ҟаҵатәуп. Аамҭа бзиоуп, зхы иахәо изы аамҭа бзиоуп. Иуҭаху ҟаҵа, ухы узахәоз иҟаҵа. Вера илаҳәшьаԥа Вадим Царгәыш арахь ихы цәыригаӡом, аха ачаркәымпылны ирапан иаҿаҵаны исиҭеит иара иаӡгәыр аҿын. Дааигәасҭап, нас. Инапы ихалаз иамҭаргало. Иара иоуп, хԥа ҭигахьеит, иааҭиршәит, иҭигоит. Саргьы, аҳ, нас, ас икасыршәпи, иҟанаҵо збап. Аԥсыӡк шыск сҳәап. Сцәахома? Агал, агал, хәыҷык, агал, мшәакын. Исымырхыр ҳәа исшәон, ани сҽаҿыргар ҳәа сшәон. Ма иаргар, иаргеит иҵегьы, иҭаҳҵоит. Лашьҭ, лашьҭ, лашьҭ иҵегьы. Ани поплавок алда илеиаат. Вот, убас иҟазаат. Иаргеит. Шәнеи, шәнеи, шәнеи. Игат, игат, макьана. Ажәла. Наклагьы иаман идәықәлоит иара. Аса, сацәгьамхеит, уара. Ари инапгьы шааиманшәалаз, ари иаҿаҵаны исызҭаз. Абыржәы амшын аҿы вообще аԥсыӡ ыҟоуп рҳәеит, кефаль цәгьала иҟоуп рҳәеит, иркуеит, Гәдоуҭа апристань аҟны иқәтәоуп, аҷкәынцәа даара иркуеит. Ари атрасса узцон, иахьа холодный речкақәа вообще аԥсыӡ къамеҭ ыҟоуп рҳәеит, ирҭиуеит, армянцәа иркуеит. Аиеи, уа са сахьынхогь ҳааигәара ари аԥсыӡ, нас афлыкақәа ахьгылоу аҭыԥ ауп иара уа. Уагь аԥсыӡ кыр иҭыргоит. Нас ари Аҟәа уахьынаԥшлакгьы иқәтәаны аҭыха, иахьӡузеи, аҭыхра сҳәеит, дасу итәы далацәажәо. Аԥсыӡкра иаҿуп. Абас зны-зынла избалоит, уи иарбан ԥсыӡу иркуа сыздырам, аха 10-аа, 15-аа ацыра аӡгәырқәа ахьнырҳаланы иҭарыжьуеит, бжьба, барабулька ныҟәо, барабулька, ставридка ныҟәо цәгьала, косяк бзианы ианааиуа цәгьала иркуеит. Нас абри пицунский червь ҳәа, пицунгьы иркуеит, инкит, инкит, абни аозеро, абра ҵаҟа, аба, ишкәакәа-шкәакәаны. Са исыздыруам убри цәгьала аԥсыӡ рыбакцәа ирҭиуеит, армянцәа Шәачантә иааны иркуеит, нас аспичечный коробкақәа ирҭаҵаны ирҭиуеит. Енвер иԥшәма Арда Ҩӡыԥҳа хҩык ахшара изылааӡеит. Иԥа аиҳаб Баграт дҭаацәарахахьеит. Иԥшәма Марта Абазԥҳаи иареи ҩыџьа амаҭацәа рыла реиҳабацәа дыргәырӷьахьеит. Абар амаҭацәа руаӡәк хаҳә дук ихы иархәан, иабду имашьына иагу арҽеира дахьаҿу. Рԥа еиҵбы Игнат аихамҩаҿ аус иуеит. Аусураҟынтә дааит раҳәшьа заҵәгьы, илымҩатәны лашьа иԥа хәыҷгьы ашкол дамхны. Ари агәараҭа ргәы азыбылуеит, лассы-лассгьы иаҭаалоит Енвер иԥшьҩы еишьцәеи иаҳәшьеи рыхшара. Урҭ рхыԥхьаӡара рацәа далоуп ҳдырраҭара ҭызхуа Дмитри Ҷедиа. Абас ҳаҭыр зқәу анхацәа, ҳқыҭақәа ирымоу ԥсабаратә ҷыдарақәа ҳхы иархәан, дасу ҳахьадҳәалоу, мамзаргьы ҳахьынхо аҭыԥқәа рҿ еиҿаҳкаалап иманшәалоу аԥсҭазаара.